โอเคสวัสดีครับผมNeKrozzเองนะฮะและนี่คือ Genshin Impact นะครับผมในพาร์ทที่2ของเนื้อเรื่อง Archon Quest 4.1 ฉากบทที่4ฉาก1นะครับผมก็ตอนนี้ผมขั้นไว้ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือตอนที่กำลังจะหาเบาะแสเพื่อเจอเหลือลินเน่นะครับผมจากเหตุที่อุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นการวางแผนฆาตกรรมนะครับผมเราจะมาต่อกันแต่ครั้งนี้มาต่อในมือถือนะเพราะว่าผมอยากนอน ผมขอไม่ออน PC แล้วกันนะโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมลุยเลยเพราะว่าผมออกจากที่นี่ไม่ได้นะฮะเนื่องจากว่ามันจะทำให้เนื้อเรื่องหายไปนะครับผมอย่างเช่นผมจะวาร์ปนี้ใช่ไหมนี่มาแล้วตอนติดนาฮิดะเลยครับผมที่เราอยู่ในมิติความฝันของนาฮิดะเนื้อเรื่องบทที่3ฉาก2อะเหมือนกันเป๊ะนะฮะออกไม่ได้ตอนนี้ไม่งั้นเริ่มเนื้อเรื่องใหม่หมดเลยไม่ค่อยอยากเริ่มใหม่เท่าไหร่นะโอเคเราค้นหาเบาะแสเอาจากคนนี้ก่อนแล้วกันวันนี้มาไวไปไวนะครับแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นนะไม่งั้นก็ภาษาอังกฤษยาวไป This location has also been cordoned off because the Magic Troop members are currently considered prime suspects. The investigation team is still collecting evidence. Mm-hmm. The seats were all booked in advance, so we were able to deduce the missing woman's identity by checking the guest list. บอกพวกเราได้ไหมว่าเราเป็นทนายลินเน่กับลินเน็ต Sure, it's not like this is confidential information. We will publish it later anyway when we petition the public to help us. Her name is Halsey. She's a painter ฮอ from ลซี่ Los เป็นคน Angeles ฟัน who เท made a น good name for herself. มีจิตรกรชื่อเสียงมีชื่อเสียงนิดๆหน่อย Apparently, she wasn't a regular at the Opera House, but she'd been feeling some pressure with work lately. Magic Troop members all claim not to know her. We have looked into her social connections. It seems that she has no personal grievances or conflicts of interest with the suspect. Simply put, she wasn't related to the Magic Troop at all, which ลัก matches ษณะ the ตรงกับ features ค of the ดี previous อ๋อ serial disappearances. Were the victims of previous cases also chosen at random? ถ้าแผ่นเรามันก็ใส่ไอ้ป๊อปอะไรนะป๊อปอัพอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย That's how it ไม่ seems ถอด to อ be อกเลย in เหรอ any case. Apart from the fact that they were all young women of around the same age range, there really weren't any other connections between them. Okay then. ขอบคุณที่บอกข้อมูลให้เราทราบ If you do happen to see the missing girl, please be sure to contact us. It is of utmost importance that we get to the bottom of these disappearances. ข้อมูลระบุตัวตนหญิงสาวที่หายไปก็คือผู้สูญหายของผู้หญิงที่หายไปคือฮอลซี่เป็นจิตรกรที่พอมีชื่อเสียงคนหนึ่งการมาดูการแสดงมายากลเพื่อคลายเครียดจากงานสร้างสรรค์งานนะเธอไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์อะไรเกี่ยวกับลินเน่เลยตามนั้นก็คือไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะอันนี้เคลียร์เชือกผมว่าไม่ใช่ไอ้ดอกไม้ไฟด้านหน้าเว้ยไม่ใช่ไฟด้านหน้าหรอก Caused the water tank to fall. มันไม่ได้สูงขนาดนั้นอ่ะ The rope looks pretty durable. How can it be burned through so quickly by fireworks? ลินเน่ไม่ทันสังเกตเรื่องความปลอดภัยระหว่างการแสดงเหรอหรือว่า Why are you suddenly so serious, Traveler? ฉันขอดูจุดที่เชือกขาดหน่อย Oh. Look! This bit is made from different material. Most of it was burned away, but there's still a little bit of it left. เป็นวัสดุติดไฟง่ายเหมือนเชื้อจุดไฟ So if a rope meant to hold something was made with that complete, why would you write all this down? เอาว่ะ Take notes. เชือกที่ทำขึ้นพิเศษ เชือกที่ใช้สำหรับแขวนกล่องน้ำมายากลจู่ๆมันก็ขาดไหม้จากกันเมื่อดอกไม้ไฟบนเวทีถูกจุด จากการตรวจสอบพบว่าจุดที่เชือกขาดนั้นทำมาจากวัสดุที่ติดไฟได้ง่ายฮะเป็นวัตถุไวไฟแต่มันไม่ใช่ไวไฟในความหมายแบบเหมือนถังแก๊สนะมันไวไฟแบบประมาณว่าโดนไฟที่เดียวมันก็จุดติดเลยอะไรเงี้ยเรื่องบทที่คุยอะไร Go ahead, have a look around. อ๋อเราคุยไปตอนแรกนี่หว่าตอนพาร์ทที่แล้วยังเหลือนี่กล่องมายากลหลังจากกองตำรวจเข้าตรวจสอบค้นพื้นที่เกิดเหตุกล่องมายากลที่เสียหายยังคงอยู่ตรงนั้น พ
อมองดูกล่องน้ำมายากลกระแทกลงอย่างรุนแรงอย่างมากโอ้โหมึงลงแบบกล่องเหล็กอ่ะ ไม่แรงได้ไงน้ำมีน้ำข้างในด้วยอะตรวจสอบเสื้อสีขาวตำแหน่งที่คนในกล่องล้มลงอาจจะถ้าเขาไม่อยู่ในกล่องอาจจะยังพอมีโอกาสหลบพ้นได้อ่ะฮะนี่อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนอะอ๋อครบแล้วเจอที่เดียวแล้วตรงนู้น The investigation team has some new findings. Turns out there's an issue with the random number selector. See, told you. What if the machine picks some big guy's seat? You think the murderer? Sorry to interrupt, but we're helping Winnie and Lynette with their side of the investigation. You're trying to help them? That'll be a tall order. Then he used the machine to pick a random member of the audience during his performance, right? Well, we thought there might be a serious problem with the machine, so we had it taken away. Turns out the seat number picked wasn't random at all. The machine picks that seat. I'm sure you already know that you have to make a reservation in advance to get a seat. In other words, Winnie knew who would be sitting where. That much checks out. But you see why I was saying it'd be tough to make a case for Winnie. ขอบคุณมากขอโทษที่มารบกวน Even though it's bad for Winnie's case, เครื่องสุ่มหมายเลขเครื่องจักรที่ใช้สุ่มผู้โชคดีจากผู้ชมการแสดงมายากลของลินเน่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรตัวเลขที่สุ่มออกมาก็เหมือนเดิมอยู่ดีเห็นได้ชัดว่ามีคนดัดแปลงมันเอาไว้แต่คนทำอุปกรณ์ไม่น่าใช่ลินเน่ป่ะไอคนร้ายแล้วน่าจะเป็นคนที่ทำอุปกรณ์นี่แหละพี่เขาทำอะไรวะเช็คดอกไม้ไฟมันน่าจะเช็คครบแล้วนะกล่องข้างบนอุ้ยเพียบเลยตอนนั้นก่อนคุณมีใครครับผู้ช่วยอ่ะ I see that you're investigating the area. If you find any new and interesting leads, we don't have too many thoughts yet. then why don't I As tell you you do. my hypothesis first? The way I see it, it all started with that loud thud. The thud? Oh, you mean the sound that happened during the countdown? Yes, exactly. It wasn't terribly loud. It's just that everyone was awaiting the results of Lenny's trick with bated breath. So no one paid it much mind. That makes sense. So, what do you make of it? I'm of the opinion that it may have been the sound of Lenny's accomplice, Lynette perhaps, jumping atop the water tank. When the pyrotechnics went off, she cut the rope, sending the water tank crashing down. Wasn't the noise we heard too loud for that? Perhaps the balance wasn't right, leading to a particularly rough landing. ฉะนั้นก่อนหน้ามายากลก็ต้องสาไปมาสิ That's true. It does remind Paimon though. เส้นผิดปกติระหว่างการแสดงมายากลสลับตัวได้เกิดเสียงดังลั่นขึ้นมีผู้ชมจำนวนมากได้ยินมันโอ้แสดงว่าไม่ใช่แค่เราแถวนี้ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวเอาไปที่หลังเลยอันนี้น่าจะของสำคัญนี่ไงมีข้างหลังอีกดินเน็ตเหรอ When he's still talking to the guards, I think someone will be assigned to monitor. When he's still talking to the guards, I think someone. ยังคุยกับตำรวจอยู่ตรงนี้เคลียร์โอเคน่าจุดสุดท้ายแล้วถ้างั้นดูเหมือนจะเป็นแค่กล่องธรรมดาระหว่างการแสดงลีเน่ได้ใช้ที่บางอย่างในการเคลื่อนย้ายพริบตามาอยู่ตรงในนี้เขาทำได้ยังไงนะยังมีอีกเหรอก็ดูว่าเบาะแสสำคัญเอ้าอยู่ไหนวะหากไม่เจอหรือเธอไม่มีวะเนี่ย
งไม่ได้อยู่ข้างนอกมั้งหรือว่าในนี้วะเนี่ยให้เข้าประตูห้องนี้เลยยังไงวะเราตรวจสอบครบหมดแล้วนะหน้าประตูมีอีกเหรอในนี้ปะไม่ออกประตูได้หรอเฮ้ยเอ้าเข้าในเรื่องเฉย Yes, both of you. Over here. อุ้ยเฮ้ยเนเวียนางเอก You mean us? That's right. If I'm not mistaken, you're also among those who wish to cut down the thorns. And well, you're right on the mark about that one, but who are you? เป็นนางเอกเหรอ Have you never heard of the Spina di Rosula? From mediating disputes and providing protection to solving conundrums, โคตรเท่อะ ABC Spina di Rosula does it. And I, Navia, have the honor of being its renowned president. So those who play by our rules call me God. อ๋อท่านประธาน I'm Silva, her attendant. Pleased to meet you. And I'm Melus. Demoiselle's various daily needs and affairs are under my purview. Us? Demoiselle? What is with the name? I am the second generation president. Malus and the others are still used to my... My apologies, Demoiselle. Should you prefer, boss, I will endeavor to use that instead. โอ้โหโคตรเฟี้ยวลุง No need. You don't have to call me boss. Just Navia is fine. Okay, if you say so. Not the remembers of Spina di All merely trifling details. Never mind. Now, back to the situation at hand. เธออย่าตรวจสอบเรื่องนี้เหรอ That's right. I've always kept an eye on the serial disappearance cases. My interest stems from a matter back from my father's time. Judging from the look of things, I find Linny an unlikely mastermind. Really? We think so too. That's why we're looking for but how did you come to that conclusion? Intuition, naturally. My unparalleled intuition. ฮะ Farina shows quick to point the finger at Linny without any decisive evidence whatsoever. That's not uncommon for her. If you remember, the justice had to interrupt her and ask if she was pressing charges just to keep her from getting carried away. Anyway, a trial begins the มองออกด้วยเว้ย Rebel's charges. And, of course, there was no way Farina was going to back down in that situation. Sounds more like you just don't trust the Hydro Archon. Well, what's your opinion? I must admit that she can be interesting at times. But liking her doesn't mean that I'll blindly agree with her. เจ้าไปแล้วมันก็จริง All right, I've answered your question. Now, it's time you answer mine. Wait a minute. Did that answer count? Well, I say it does. But don't worry, you won't hear any pointless questions from me. In your opinion, do you think it's right to treat a trial like it's an opera? โอ้ Um, เข้าประเด็นไว้ And ไม่ถูก why เสมอไป me? ให้มองความจริงได้ง่ายการรู้เรื่องซีรีส์เป็นเรื่องบันเทิงไม่ใช่เรื่องดี See, Silver and Malus? I told you they'd be different. Most astute of you, Demoiselle. I too think that the traveler's response was most. No matter how wonderful the script or how fervent the audience's expectations may be, the trials that go on stage here must be based. And if that can be done, boss, then All right, that's quite enough, Malus. Anyway, I like your answer. Now, I need to make some preparations, following which our joint investigation shall commence. เอาว่ะผู้ช่วย Shall be my assistants. เป็นผู้ช่วยคุณหนูว่ะ when do we become assistants? Oh, well, I can be the assistant. Sure. Or your companion, if you like. That's more like it. ฉันว่าน่าจะผิดประเด็น
นี่ตกลงเองเยอะเหรอ Far be it from me to brag, but I believe that Demoiselle's intuition will be instrumental in uncovering. You wish to save a friend from false accusations, and we wish to unravel the disappearances. เอาวะ You have a point. Huh. You're quite the talker, aren't you, mister? And what about you over there? What do you think? You seem like you've got something on your mind. I have nothing to add. Oh, alrighty then. We'll be making some preparations first. Just be sure to let us know if they start revealing Lenny's trick. มาพี่ซิลเวอร์อ้าวหนีไปเฉย Looking at that, I think magic shows would be very popular in Poisson. I can see that. Maybe I should try to learn some magic. If I can. You need not worry about such things, Demoiselle. Oh, อ๋อคุยกับใครก็ได้สถานะเดียวกันเขาต้องสืบอะไรอีกวะอ๋อนี่ไง sorry, but no one can freely enter or exit the opera house at the moment. No, we're not leaving. We're representing. Were you always guarding this entrance? Yes, after the Chief Justice gave the order, everyone coming in or out must undergo a strict inspection. So the missing girl couldn't have left from here, at least not from that point on. แล้วระหว่างการแสดงไง I doubt there was much opportunity. How can you be so sure? Well, because I was in charge of security near the entrance at that time, I couldn't see Lenny's performance from here, which was quite a shame. Just my luck. But still, I did not abandon my post, and I stayed put no matter how loud the applause was. If someone had so much as even approached the door. We Melusines are good at that sort of thing, you know. So, it's safe to say the girl couldn't have left her. Alright, thank you for your help. เผลอๆอาจจะยังอยู่ในนี้แหละแค่โดนจับไปอยู่สถานการณ์ของการเข้าออกโรงอุปรากรในระหว่างการแสดงมายากลไม่มีใครออกไปจากที่นี่และหลังจากเกิดเหตุมีเพียงผู้ได้รับการยืนยันตัวตนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นที่สามารถออกจากโรงอุปรากรได้หมดแล้วเหรอ Don't hear the performance venue. Paimon wonders how Lenny's discussion with the guards is going. Let's go see, shall we? Ooh, things are getting interesting, huh? We're about to see how magic is made. คือมันยังก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรมากมายนะก็ยังเป็นในเชิงแบบยังเขาเรียกอะไรยังไม่นั้นนะเสียงเกมเบาๆนิดหน่อยอ๋อใช่ฮะเล่นมือถือเสียงเกมจะถูกตัดโดยปริยายเพิ่มประมาณนี้มันจะได้ยินหรือเปล่ามันเพิ่มละอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกผมว่านะเอาไปที่ไหนต่อวะเนี่ยหาลิเน่ปะ Understood. Then I will be going with you. Just so you're aware, I will be monitoring your actions and making notes as necessary. Very good. Thanks for being so agreeable. I'd pull a rose out of my hat as a gift for you if I could. เนี่ยนี่จะหยอด You เขา may อีก spare the pleasantries. I'm just doing my job. จะหยอด You've เขาอีก arrived. Who's this? Me? I'm Spina di Rosula's guardian angel. If you've got a problem, I've got the firepower. ขนาดนั้นเลย Sorry, I got a little carried away there. Call me Navia. I'm a partner of theirs, and will be helping investigate this whole... And these are my companions. Would you mind if they join as well? Fine by me. Oh, new helpers? I would be most grateful. Well, let's just say we're tagging along. It's not every day you get to see the secrets behind magic performed on such a large scale. I appreciate your kind interest. Come with me. We'll be heading below stage. นะไปยังไงต่อสิ Below stage? Yes, a world of secrets is hidden beneath this magic box, prepared specifically for this switcheroo trick. But before I reveal everything, you should have a look first. Notice anything strange here? นั่นคือ
I'm not trying to be dramatic. Remembering the details of a trick will help you understand the methods used to perform it more easily. อ่าฮะ Weren't there balloons and other decorations here? Where did all that go? Ah, good eye. That said, you're still far from discovering the answer. หลังประตูต่างจากเดิม The back? You mean the inside of the door? Very good indeed. I thought you might not be able to catch that, given the back of this door was patterned. Those patterns are now gone, replaced by a smooth wooden Oh. board. เฮ้ยสังเกตเลยไหม So, if you put 2 and 2 together, what do you get? ในกล่องยังมีกล่องซ่อนอยู่อีก Exactly. All right, let's go. I'll tell you how it works as we head down. น่าจะเป็นอันนี้ป่ะไอห้องใต้ดินเป็นช่องใต้ดินเอาไว้สลับตัว Oh, so Yeah. there was a passageway under the magic box. กล่องทั้งสองกล่องถูกเชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์นี้ I knew you'd figure out most of it as soon as you saw this place. The 2 magic boxes are positioned right above the 2 entrances of the tunnel. See this flatbed trolley? The box with the lucky audience member in it would be shuttled over to the other side using This trolley can raise and lower and even rotate, ensuring that the box will face in the right direction. อืม I see. So that's the purpose of the box inside another box. Precisely. The inner box would descend after the audience member was put inside and be moved along the trolley, all while the outer box would remain on stage as it. So that's how you did it. Once the box was lowered, the trolley would store some energy through this device here, with which it would complete อ๋อป the ระมาณ rest ว่า of the steps. ในกล่องของผู้ชมใช่ไหมที่มันอยู่บนเวทีบนตรงไอ้ที่นั่งผู้ชมอ่ะมันจะมีกล่องข้างในซ้ำอีกชั้นหนึ่งที่เป็นกล่องที่มีลูกโป่งมีอะไรห้อยอ่ะพอเสร็จแล้วพอหลังจากปิดประตูแล้วอ่ะกล่องจะเลื่อนลงมาข้างล่างลงมาที่รถเข็นแล้วรถเข็นก็เลื่อนไปที่กล่องอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะส่วนลินี่ก็จะมันทำเหมือนกันแต่เหมือนจะไม่ได้ลงจากกล่องหรอกคิดว่านะน่าจะขึ้นมาแบบปกติ The audience member would only be able to feel some slight movements in the dark, and by the time she walked out, she would already be back on stage. นี่ไงอธิบายตอนนี้แหละ You were talking that whole time, and you even came out for a moment near the. Ah, yes. A phonograph operated by Lynette was used to achieve that effect. อ๋อที่พูดอยู่นี่คือแผ่นเสียงเหรอ My assistant and I had already scripted our conversation beforehand. When the countdown began, I had already gone to the opposite box via a tunnel using that ใช่ ladder. คือเข้าใจถูกแล้วว่าลินนี่มันจะมาแบบปกติ ไม่ได้ลงผ่านกล่อง แต่ไม่คิดว่าจะเปิดเสียง And อัด what ด้วย about Lynette? Where was she? I was in the mezzanine space in the back of the box. นะฮะ Oh, interesting. That's how we were able to coordinate Linny's lines with the assistant. And by the way, I was the one who walked out of the box at the end. I mean, we are twins. All it takes is a change of clothes, and no one can tell who's who. อืม And that's my favorite part of this trick. Only Lynette and I can perform it. So that's how it all worked. Wow. Every detail you revealed was more amazing than the last. ก็เลยว่าการแสดง Lynette Henry. would briefly walk out of the box and then go back in, jumping into the tunnel and escaping before the box on the trolley could finish ascending. And then I walk out of the other box in the audience area, and the trick would be complete. The operative word here being would. But as you saw, Cal was in the box, not our audience member. She, on the other hand, mysteriously. We really don't know how that happened. If not for that interlude, this would have been an astonishing trick. I probably never would have figured out how. And yet, to think that someone was able to use this magic trick to commit a crime. Could we have a look around? I think we can come up with some more leads. ข้างล่างมันน่าจะมีอะไรแบบสักอย่างแหละ ที่อยู่ๆทำให้แบบ This is มาส the ลับ scene ตัว of ห the ญิง crime. ผู้หญิงกับ So Lenny Covell. and Lynette are not permitted to แต่ไอ้ stay โค here. เวลไม่ใช่คนที่ I'll อยู่ escort them back up. ข้างกล่องลินเน่เหรอไม่ใช่ข้างกล่องไอ้ผู้ชมไม่ใช่เหรอหัวขาวๆใส่หน้ากากหรือคนละคนกันวะรู้จำได้ว่าเป็นคนที่มารับหน้าประตูที่มารับลินเน่หน้าประตูก่อนจะไปจะเตรียมอุปกรณ์แต่ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันที่อยู่กับข้างกล่องผู้ชมหรือเปล่า
Yes, of course. No need to be so strict now. I won't disappear into thin air. Thanks, everyone. We're counting on you. ทริคมายากลลิเน่อธิบายทริคมายากลอย่างละเอียดด้วยการออกแบบกล่อง2 ชั้นกล่องที่มีผู้ชมอยู่ข้างในจะถูกส่งไปยังอีกฝ่ายยังอีกฝั่งผ่านทางอุโมงค์ตัวเขาเองก็ใช้อุโมงค์เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันส่วนลิเน่ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าและเหล่าผู้ช่วยจะเป็นฝ่ายทำการโต้ตอบกับผู้ชมบนเวทีนะฮะโครงสร้างกล่องมายากลบนเวทีกล่องมายากลบนเวทีมีช่องลับอยู่ด้านหลังลินเน็ตที่สามารถที่เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าของลินเน่และจะซ่อนตัวอยู่ในนั้นจะได้สะดวกต่อการปรากฏขึ้นในช่วงท้ายของมายากลเพื่อทำให้คนเข้าใจผิดว่าลินเน่สามารถหายตัวชั่วพริบตาไปอยู่ในกล่องฝั่งตรงข้ามได้จริงๆโครงสร้างกล่องมายากลของฝั่งผู้ชมกล่องมายากลที่อยู่ฝั่งที่นั่งผู้ชมแบ่งออกเป็น2 ชั้นเป็นชั้นนอกและชั้นในส่วนด้านล่างมันจะมีทางเข้าสู่อุโมงค์ใต้ดินอยู่แบบนี้จะได้เคลื่อนย้ายกล่องที่มีผู้โชคดีได้โดยไม่เป็นที่สังเกตของผู้ชมฮะได้เรื่องพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรInfinix Zero 5G ครับตอนนี้นะถ้าราคาตอนนี้ก็จะตกประมาณไม่เกิน10,000นะประมาณ 8,000-9,000 แต่ถ้าจะให้เอารุ่นนี้นะผมไปเอานี้ดีกว่าไอ้อะไรวะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาประมาณและใกล้เคียงกันน่าจะดีกว่าไอ้รุ่นที่ผมใช้ตอนเนี้ยนะผมจำรุ่นไม่ได้ อันนี้คืออะไรLooks like a hook tied to the end of a rope. ตะขอ Huh? There's all kinds of odds and ends here. แต่ลิเน่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นี่ Perhaps it was a prop for a different trick. Whatever it is, let's make a note of it first. เชือกผูกตะขอที่ตกอยู่เชือกที่ตกอยู่บนพื้นมีตะขอเหล็กผูกไว้ที่ปลายหนึ่งไม่ทราบประโยชน์ในการใช้งานที่แน่ชัดบันไดหากจะกลับขึ้นไปบนยังกล่องมายากลด้านบนบันไดย่อมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นี่จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมรถเข็นดูเหมือนว่าจะทำงานแบบอัตโนมัติได้ฮะตรวจสอบแล้วโอเคแต่กัน The floor is wet. Please be careful not to slip. Speaking of which, why would there be water here? จะเป็นอุปกรณ์มายากล Paimon knows. It's one of those tricks where you pour water into a jug and here's a broken vase. Huh. That can't be. The trolley moves along tracks from start to finish. ถ้าวางไว้ดีๆไม่น่าชน Hit ปะ the vase at อ๋อไม่เห็นนี้เลย this distance. Let's note this down. ใจกันที่แตกเศษใจกันที่แตกและจัดกระจายอยู่ด้านหนึ่งของอุโมงค์น้ำไม่ใช่ของอุโมงค์น้ำในใจกันไหลจะไหลเจิ่งนองใช้คำว่าเจิ่งนองวะดูจากระยะทางแล้วไม่น่าจะถูกชนล้มโดยรถเข็นที่เคลื่อนย้ายกล่องมายากลระยะห่างมันก็ห่างอยู่นะพูดถึงมันไม่น่าจะชนได้นะอันนี้คือเสื้อผ้าใครThese are the clothes that the lady chosen from the ใช่ audience เหรอ was wearing, right? Her clothes are here. เขาใส่เสื้ She's อผ้าตัวนี้เหรอ nowhere to be found. เสื้อผ้าอยู่นี่แต่คนกลับหายไปไม่เหลือแม้แต่เงาลิเน่ไม่ได้บอกว่าต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ด้วย Right. And do you really need to do that if you're kidnapping them? Ugh. This is เดี๋ยว so ทำไม confusing. เป็นตาเป็นมันเปลี่ยน Paimon วะ doesn't want to be a detective anymore. ฉันไม่อยากเป็นนักสืบแล้วฉันเป็นลิงไม่เข้าใจอะไรเลย จะเปลี่ยนแว่นด้วยโอ้อะไรวะพี่มอนมันเอาหาจัดตาไอ้เควสเนี่ยนะเสื้อผ้าของหญิงสาวเสื้อนอกของเสื้อนอกของฮอเซ่ต้องอ่านว่าฮอเซ่ไหมฮอเซ่หรือฮอเซ่แล้วกันหรือก็คือหญิงสาวที่หายตัวไปถูกทิ้งไว้ในอุโมงค์ใต้ดินสาเหตุยังไม่แน่ชัดฮะโอเคจุดสุดท้ายคือรางมายากลนี้ต้องเตรียมการอย่างแม่นยำรางรถสามารถทำให้รถเข็นเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่กำหนดได้อันนี้อะไร
ข้างในมีอุปกรณ์มายากลและเสื้อผ้าสำหรับการแสดงหลายประเภทอยู่ พวกมันถูกสุมไว้อย่างยุ่งเหยิงราวกับถูกยัดเข้าไปอย่างโลกๆอย่างไรอย่างนั้น สุดท้ายมีอีก2 ที่เอาตรงนี้เดี๋ยวเอาอันนี้นี่ไม่ใช่ประเด็นละนั่นน่าจะเป็นประเด็นหลัก อุปกรณ์สำหรับการเคลื่อนย้ายกล่องมายากลฆาตกรใช้สิ่งนี้เพื่อทำการแผนตัวเองให้สำเร็จ และสุดท้ายครับผมว่านี่แหละประเด็น ช่องลม What is this place? มันจะเป็นช่องระบายอากาศ It seems someone could fit through here. Could this have been the suspect's escape route? Alone, perhaps. But if they had to pull another person with them... There are no other ways in or out of here. ทางออกอื่นเหลือแค่ทางกล่องมายากลแล้ว แถมกล่องมายากลทั้ง2 ฝั่งยังมีลินเน่กับลินเน็ตอยู่ด้วย Oh, you're right. Let Paimon write that down. ช่องระบายอากาศของอุโมงค์ดูจากพื้นที่ในช่องระบายอากาศของอุโมงค์แล้วน่าจะพอฝืนให้มุดไปได้แค่คนเดียว แต่การจะพาตัวหญิงสาวที่สูญหายออกไปด้วยนั้นดูจะเป็นไปไม่ได้สักเท่าไหร่ กลับสู่พื้น Seems ดิน we're just about done investigating down here. Yes. Let's head back up. ขึ้นทางไหนขึ้นนี้แล้วกันขึ้นนี้ก็น่าจะได้เอาขึ้นนี้ไม่ได้เลย อะไรวะแม่งเลยไม่จะซื้อใหม่แต่ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไร Well, อ่ะ we've ascertained the state of the crime scene. ลองเทียบสเปคดูก็ได้ครับผม ถ้าจะเอาสเปคเล่นอะไรคุณลองไปเช็คดูก็ได้ว่าขั้นต่ำประมาณไหน แต่ถ้าเอาที่จะเล่นอย่างเอาอย่างเกนชินแล้วกันอย่างเกนชินอ่ะมันก็ต้องสูงระดับหนึ่งอย่างของผมนี่ใช้อะไรเป็นคิริน900มั้งตอนเนี้ยคิริน900 CPU ก็ข้างเนี่ยผมก็เล่นแบบอย่างนี้ได้อยู่อะแต่มันก็ไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะก็ต้องเอาที่สูงกว่านั้น ถ้าจะเล่นแบบเล่นเกมเรื่อยๆก็พวก Snapdragon ก็น่าสนใจนะมันแต่ผมไม่ค่อยได้เช็คสเปคเครื่องสักเท่าไหร่ มันจะมีช่องนึงที่ผมดูอ่ะมันจะเป็นช่องชื่ออะไรวะชื่อเกมจ๋ามั้งน่าจะเกมจ๋ามั้งที่เขาทำรีวิวโทรศัพท์เล่นเกมนะลองไปดูได้ฮะราคาไม่เกิน 10,000 น่าจะปีรุ่นดีๆที่น่าสนใจมากกว่ารุ่นนี้อยู่นะ Let's find a place to sort out our findings once Malus returns. Seems to me that there are several things that don't add up here. Apologies for the wait, demoiselle. So, what did the guards say? Did the criminal escape through the vent? They believe the odds of that are very low, since the vent leads to the Opera House's basement. เชื่อมไปยังห้องใต้ดินโอป The รากร guards have checked the area carefully. No one left through the basement during the performance or after the incident, and no one was found hiding. So the tunnels become like a secret chamber then. You know, like the kind you usually see in novels. มันจะเป็นแบบนั้น Plot thickens. Halsey's disappearance and Cowell's death are both quite inexplicable. No wonder Farina was so confident in her accusation. All the current evidence points toward Linny and Lynette. In other words, the charges are very likely to be upheld unless we make some considerable progress. Charges and then trial. So if the charges are upheld, they'll announce a sentence? That's right. This is how a trial goes in the Opera House. During the proceedings, the Chief Justice and the oratrice will hear statements from both sides. ประกาศสิทธิยังทำด้วยเหรอ That's right. This is how indemnitium is produced. The statements from both sides, the defenses from attorneys, witness testimonies, and even the audience's emotions will all be projected on the oratrice. To put it simply, it's as if the oratrice has its own will and is a judge in its own right. อ๋อ This also precludes any kind of favoritism on the part of the Chief Justice. And not that this has ever happened anyway. Once both sides have finished speaking, the Chief Justice will make his final decision. This, too, will be used by the oratrice as a reference. ฮะ Then, finally, the oratrice will be consulted by officials. The result it returns
is the will of justice itself. Huh? So that machine is the one that actually decides? I meant that Novelette Cup. In practice, there is very little difference. Both have always come to the same judgment, which is why people have great faith in the Chief Justice. เพราะสุดท้ายยังไงก็ความเห็นเดียวกัน Yes, the guards also asked me to convey that none of us will be allowed to leave this place before the... Why? Because we've chosen to act as the twins' proxies. That makes us persons related to the case. They're concerned that we might be colluding with outside parties, or that we might find outside help to disrupt the case. And even if that were not so, it could prove problematic if we happen to spread key information about the case ahead of time. I'm ready to break out at any time. เดี๋ยวลูกพี่ใจเย็น Whoa, there's no need for that. Paimon thinks they have a point. That said, are they providing food? Of course. I just hope you don't mind the lack of options. I'm afraid that catering to all tastes is not in the cards, nor is any guarantee of balanced nutrition. ไม่ใช่เวลามาเรื่องมากแล้ว In that case, let's just sort out our findings together here. Pity. I was hoping to take you to try some of Fontaine's famous desserts. I mean, what better way to properly think through our findings than over some tea and sweets? Huh. Breaking out suddenly doesn't seem like such a bad idea after all. ไซมอน Just kidding. Paimon will still do her best, even if there are no snacks. What do you mean, no snacks? Of course we'll have snacks. If we cannot buy some, then we'll simply make some. ทำในโลกเวลากรเนี่ยนะ Huh? Here? Understood, mademoiselle. Everyone, please come with me. แล้วยังมีอารมณ์ไปนั่งกินขนมต่อทำขนมกันเนี่ยนะคืออะไรวะ What the Wait, you're carrying a portable stove with you? Yes, I must be prepared to meet the demoiselle's baking needs whenever the fancy strikes her. โอ้โห I have eggs, Poor sugar, Paban. and almonds at the ready. ไข่น้ำตาลอัลมอนด์รวมทั่วหมด Good work, you two. Then I'll get to it. Please sit tight for a moment. You'll get to taste my awesome snacks soon enough. These three are quite the interesting group. นี่เป็นเอกลักษณ์ขององค์กรกุหลาบองค์กรกุหลาบน้ำนะเอาว่ะกินจัดจนเชี่ยวชาญว่ะ And Macaron, Mom what? thought it smelled good while it was still in the oven. From the way you had these two guys carrying all that stuff around, Paimon thought you'd have them do more during the baking process. But you ended up doing the entire thing by yourself. Beating the egg whites, grinding almonds, everything. I was applauding. And I was giving encouraging smiles. เปิดเพราะว่าไม่ได้หมายความแบบนั้นป่ะ Paimon was just thinking, aren't you worried about getting your fancy dress dirty beating egg whites and baking like this? Well, I don't think it's carved in stone anywhere that fancy ladies can only read books, sip tea, ride horses, and เอา play the ว่า piano. Don't underestimate beating egg whites, by the way. It's a real arm workout. You also need to beat them to just the right consistency, or your macarons will crack. Anyway, give these a try. Fresh out of the oven. There's 3 for each of us. Only 3? Well, eating too many sweet treats might send all that sugar to your head. Tea Oh, is wow. ready to be served as well. This is demoiselle's favorite. Strong black tea with a floral fragrance that clears the Hold up. mind and lifts โค the ตรงาน spirit. งานเลี้ยงน้ำชาขนาดย่อม No need for concern. I'm merely doing as I should. ๆนะยังไงต่อ All สิ right then. Down to business. As Paimon mentioned previously, however, we can assume that Linny and Lynette were not alone within it. The magician twins could have committed the crimes, of course, but they lack any logical motive. Exactly. Why would they do such a thing right when everyone was watching? นอกจากลินเน่กับลินเน็ตแล้ว ก็เหลือแค่ผู้หญิงที่หายไปและผู้ตายละ The flower vase and the thud we heard during the performance could indicate some altercation between Halsey and the criminal in the tunnel, resulting in the shattering of the vase, the discarding of her clothes, and perhaps the criminal thought that since she was chosen from the crowd, she would be too easy to identify if she was still wearing the same clothes. Paimon thinks that makes sense, but the real trouble is... ก็ยังคงไม่มีบุคคลที่3อยู่ True. None of the clues we found thus far support the existence of this third person.
But the only people left to consider are both technically victims, whether it's the missing girl, Halsey, or poor Cowl. Could Halsey have secretly made modifications to the magic props in order to murder Cowl before making her escape? เฮอร์ซี่ไม่น่ารู้ความลับของเบื้องหลังมายากลนะ That's right. And even if she had tampered with the setup, she would need to understand the entire trick to pull it off. Nor does she have any motive. The guard said that she has never had any dealings with the magic troop's members. Were we not thorough enough in our search? From the sound of things, this is turning into an impossible case. Your macarons are amazing though, Navia. They smell great. They're nice and crisp and super sweet. They ทำไม are พูด my ถึงเรื่องมักกะลองได้ specialty วะ after all. And I see you've already had 5 of them. What? 5? Oh, that can't be right. Paimon only had 3. Please don't worry about it. At my age, a few less sweets might actually be a good thing. No. Being greedy is one thing, but Paimon knows how to count. Besides, Paimon knows that if she ate too many, then others wouldn't have enough. กินแล้วก็กินสิ ฉันรู้แค่ว่าชอบกิน Even you don't believe Paimon? How could you? If Paimon ate those 2 extra macarons, then may they turn into stone in her stomach. All right, we get it. Well, I suppose one of us might have gotten loose. Set up the stove again, if you would. What ทำ are you เพิ่มอีก doing? เหรอ Making sure everyone gets 3 macarons, of course. ไม่จำเป็น Exactly. We don't want to มัน trouble จำเป็น you. ขนาดนั้นเชียวเหรอ As you wish, demoiselle. And I have the egg, sugar, and almonds. บ้าจี้ This really is your hobby, huh? ไอ้คนนี้ก็บ้าจี้ทำ Well, that's it for snack time. I'm going to have another look around the area. I don't know what we're looking for yet, but we've still got some time. As attorneys, I suggest the 2 of you think the case over again. It would be awkward if you got all tongue-tied on stage during the trial. All right. Thanks for your help and for the snacks. It was nothing. A small task for the Spina di Rosula. Silver, Maloose, it's time to go. I'll be back if I find anything new. ความเป็นไปได้ของบุคคลที่3ไม่ว่าจะเป็นคอเวลหรือเฮอร์ซี่ต่างก็ขาดแรงจูงใจในการก่อเหตุแต่หลังจากถกกับเนเวียแล้วโอกาสที่จะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องก็ต่ำมากเช่นกัน All right. It's time to put our heads together. We've got to get our defense ready for the trial. เริ่ม8 โมงวันต่อไป Oh, it's probably going to be a long and difficult case. There's no point in worrying about that now. We just need to prepare. เตรียมยังไง Take Paimon's notes. They should help you review the situation. เดี๋ยวจะทบทวนยังไงดี โอ้ตกแกไปงานหยาบเลยทีนี้ไปที่อุโมงค์ไม่ใช่ไปที่อุโมงค์ไปดูที่สมุดรวบรวมอยู่ที่ไหนวะ ของเควสป่ะนี่ไง Whoever the murderer was, they must have made preparations well beforehand. This rope was obviously tampered with. People needed to register and reserve a seat for the show. That, combined with this number selector, could allow you to pick a young lady instead of some old fogey. People needed to register and reserve a seat for the show. That, combined with this number selector, could ก็อย่าง allow ว่า you ผ to ม pick a คิด young สันนิษ lady ฐานไว้แล้วว่า instead of some old ไอ้ fogey. คนที่อยู่เบื้องหลังหรือฆาตกรในเรื่องเนี้ยมันน่าจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้ช่วยหรือไม่อาจจะปลอมเป็นตัวเป็นผู้ช่วยหนึ่งในผู้ช่วยเบื้องหลังของลีเน็ตเพราะมันไม่น่าจะทำอะไรอย่างนี้ได้ป่ะอย่างเช่นการปรับแต่งไอ้เครื่องสุ่มหมายเลขหรือแม้แต่การทำเชือกอะไรเงี้ยไอ้เชือกแบบสั่งทำพิเศษเงี้ยไอ้คนเบื้องหลังน่าสง This สัย is probably a prop too. Oh, looks like it could hook onto a lot of things, like the traveler's fishing rod. ใช้เกี่ยวอะไร This flower vase is probably
probably a prop for the show. Paimon doesn't get this at all. You think about why would it be him? How strange. การติดตั้งและตรวจสอบอุปกรณ์ตลอดจนให้ความร่วมมือการแสดง Gosh, no wonder the serial Eh, disappearances nóขาด never คนหนึ่ got งเหรอ solved. Gosh, no wonder the serial disappearances never got solved. We all heard that noise, didn't we? นี่เกิดเสียงดังลั่นนะฮะ The performance would not have been visible from where the doors were guarded. If Paimon were... Well, there was no chance Paimon could have seen that the box had 2 layers. And that's why only the 2 of them can perform this trick. There was no third person. And Paimon didn't eat more than 3 macarons either. Digging a tunnel just for a ที่มัก magic กะลองนั้น trick? มักกะลองที่ Whew, ที่บอกกิน that เกิน must ไป have นี่ been มั a นเป็น lot of work. เบาะแสอะไรหรือเปล่าวะคือไม่ได้เก่งเรื่องเกมเสือๆขนาดนั้นแต่แบบมันให้คำใบ้อะไร Digging เรา a อยู่หรือเปล่า tunnel วะ just for a magic trick? Whew, that must have been a lot of work. อ่าฮะอันนี้เหลืออันนึงไม่รู้คืออะไร That size wouldn't have been a problem for Paimon. อุโมงค์ใต้ดินขาด2 ชิ้น โลบุรากรขาด1 วัดมันคืออะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องหาเบาะแสเพิ่มคือพี่จบก่อนเข้าไปดู จัดไปฮะเดี๋ยวผมหาก่อนมันบอกโลบุรากรยังขาดเบาะแสอีก1 อันอ่ะแล้วมันคืออะไรวะที่นั่งของหมายเลขนี่เหรอมันจะไม่เกี่ยวกันนะมันจะจบแล้วอ่ะสำหรับเรื่องการไขคดีอ่ะแล้วเราขาดเบาะแสไปเยอะพอสมควรเลย Lenny's magic trick. Look, If you do encounter Miss Halsey, หลังมากก็เหมือนจะไม่มีอะไรหาเบาะแสไม่เจอแล้วอ่ะเบาะแสไม่ครบอ่ะหรือว่ามันต้องเล่นให้มันถึงก่อนวะอาจจะต้องเล่นเข้าช่วงพิจารณาคดีก่อนหรือเปล่าไม่ชัวร์โอเคปะเราข้ามเวลาเลยแค่นั้น10 โมงขออีกวัน8 โมงโอเคมันจะใต้ดินอีกแต่มันก็ไม่มีให้ค้นหาสืบหาอะไรแล้วนะคือไม่ค่อยอยากจะนั้นละ Do? The whole situation is so confusing. เคยคิดอะไรออกอยู่บ้างแต่ก็ค่อยๆถึงทีละก้าวแล้วกัน Impossible things don't just happen. Just relax. Even if everyone else suspects Lenny ยังขาดอยู่เลยอ่ะ and Lynette, at least we will be supporting them from the stands. Besides, I doubt Farina understands any more about what happened than... Thanks, Navia. Best of luck to you. ต้องไปเลยเหรอไม่ให้เราแบบหาอะไรก่อนอีกรอบเหรอมาเลยวะ Ah, finally, you're back. Well, how did your investigation go? To be honest, you might be disappointed. No. We're already very grateful that you were willing to help. Well, now, don't you all look disappointed? That was to be expected, of course. The guilty can never produce proof of that. Don't let that stop you. I shall be terribly disappointed should you, my most anticipated foe, เอาวะ concede เดี๋ยว so ก็รู้ easily. เอง Since both parties are present, I declare that the trial regarding the magic show incident is now in session.
Firstly, in order for the audience to understand the causes and results of the incident, could we please have Mr. Linney explain the trick? Yes, of course. I will explain while Lynette demonstrates on stage. All the necessary items have been prepared. ลินเน่เปิดเผยทริคมายากลอย่างรวบรัดผู้ชมหลายคนต่างตะลึงกัน Thank ทั่ว you, หน้า Mr. Linney. In that case, I take your statement to be that you ran to and remained hidden within the magic box in the audience stands once the trick began. Yes, that's correct, Your Honor. In that case, I call upon the prosecution. Lady, for Why, of course I do. Allow me to take the first shot and break this case wide open. Mr. Linney is clearly เอาวะ lying. มาแล้ววะ There is no way you could have been in the box the whole time if you were to abduct Halsey and murder Cowell. In fact, I'd say you were hardly in that tunnel at all. That is simply your hypothesis based on the presumption that I'm guilty. Oh, is that so? And if I may ask, what did you hear while you were inside your box? The roaring countdown of the crowd, of course. That's how I kept track of the time and built anticipation for the finale. And you didn't hear anything else at all? No, nothing. I see. But when the count reached 30 seconds or so, there was a thud. One so loud that I believe practically everyone heard it. โอ้ Huh? Hey, hang on. Something's ฮะ not ลินเน่ไม่ได้ยินเหรอทำไมเนี่ยถึงไม่รู้อ่ะ Yeah, I'm sure he could have heard a noise that loud from inside the box. I was right by the box, and I definitely heard the. Look at those scales. Could ท่า those ที be ของประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรม Well then, ladies and gentlemen, allow me to use the words of the magician himself. You never know what can happen in the blink of an eye. Of course, I have armed myself to do far more than smash your alibi. Confidence cannot go unfounded, and my foundations are rock solid. Tell me, aren't you and Lynette actually from the House of the Hearth? โอ้ นี่ไง the House of the Hearth? ฟาตุย เป็นคน No จาก wonder เน they สนา did ยา something like this. So the serial disappearances were the Fatsui's doing. Now it all makes sense. I've got a feeling that what happened on stage probably wasn't just an accident. That's irrelevant. Our identities have nothing to do with what happened. Indeed. Then perhaps you could tell us everything that happened during that 1 minute. Your first priority is to prove yourself innocent after all. I'm sure there is little that needs to be kept secret now. Unless your script already has holes in it. ว่าไงสิ The Outlander is speechless. My, oh my, don't they look flabbergasted? Now comes the infighting and discord, I suppose. This เอ้ย was มั่นใจ all เกินเปล่า too มั่นใจเกิน easy. เปล่าท่านเทพ Good thing I made all those preparations. Seems the all-nighter I pulled last night is really paying น้อง off. โลกเลย Hey, Linny. Why didn't you tell us this before? ลินเน่กับลินเน่เป็นฟาตุย order, order. Mr. Linney, allow me to reestablish the facts. Lady Farina has raised 2 points. First, when the thud was heard in the opera house, you were neither in the box nor the tunnel. Second, you and Ms. Lynette are both members of the House of the Hearth. Are these claims true? ความสามารถในการหลอกลวงคนของนักมายากลไร้ข้อกังขาลินเน่ปกปิดตัวตนเอาไว้แบบนี้แสดงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นแผนการหมดเลย นอกจากนี้ชายกับสมาชิกคนอื่นๆของบ้านแสนอบอุ่นต่างเคลื่อนไหวอยู่ในฟอนเทนพวกเขาจะต้องวางแผนอะไรบางอย่างไว้แน่นอนฉันก็เคยถูกผู้ฟาตัวเล่นงานเหมือนกันและในตอนนี้ Please answer my question, Mr. I'm sorry. Yes, they're true, Your Honor. I knew it. Well, that's it. We might as well move on to the. What should we do now? ฉันมีอะไรอยากจะพูดสักหน่อยท่านผู้พิพากษาสูงสุด Granted.
ลูกความของฉันต้องปกปิดข้อมูลสำคัญ การแก้ต่างของฉันจึงไม่สามารถดำเนินการต่อได้ In that case, what is your request? ขอยื่นเรื่องพักการพิจารณาของพวกเราคุยกันก่อน Is that really necessary? They're already as good as guilty. The defendant deceived their own attorneys. What is there left to discuss? Order! Order, I say! Your request is reasonable, and we shall adjourn. This trial will reconvene in 1 hour. แล้วไปรู้วิธีการพิจารณาค So ดีที่ you มาจาก would ไหนวะ stick to Mr. Linney's defense even after knowing what you do now? You certainly have more professionalism than I thought. มันเป็นมืออาชีพเกินไป In อ่ะดิ that case, my dear audience, let's allow the joy of victory to steep for a little while longer. แม่ยายนี่เนี่ยได้ทีเอาใหญ่ ในช่วงพักการพิจารณาคดีพวกคุณได้มาที่หลังเวทีของโรงอุปกรณ์กับพร้อมกับลินเน็ตอ๋อสถานที่ตรงนี้นี่เองไหนว่ามาสิ Well, this is awkward. I didn't think the Hydro Archon would dig all that up. I'm sorry, Traveler. Yeah. Paimon doesn't know where to start. We trusted you two. We based our entire reasoning on the assumption that you weren't bad guys. Not to set the wrong tone or anything, but Paimon's really mad. I'm very sorry. I know you're angry, and I know you've clashed with the Vatui several times before. I wouldn't be surprised if just hearing the word is enough to make you upset. But our organization is very, very large, and the Harbingers have very different personalities and goals. Right now, we want to save people. As many as we can. That's right. I'm sure we're on the same page when it comes to this nation and the disaster that its people might face. I knew if it weren't for our respective identities, we could become good friends. That's why I didn't wish to flat out lie to you, but chose to hide some details instead. The truth is very important, but being completely transparent about everything would see us spending more effort than we need to. ใครจะไปรู้อ่ะนี่ก็จะเป็นเรื่องโกหกเหมือนกัน Right. So, you be the judge. Heck, if I were you, I fear that I'd even struggle to trust me at this point. You met a Fatus who works as a magician, a trickster by trade. All by coincidence, too. But still, I'm asking you to trust me. I am no criminal. At least, not in this case. Sorry. Please forgive us. Well, you both say that, but... ตอบคำถามฉันมาอย่างหนึ่งก่อน ตอนที่แสดงมายากลนายไปอยู่ที่ไหน Right. Let's hear your answer first, and no lies now. Of course. I'll answer any question you ask. We've been trying to find out how the Oratrice operates. We want to know why it has a consciousness. Why can it deliver sentences accurately? During our investigations, we learned that the machine's core is beneath it. From that moment on, Lynette and I have been designing this box swap trick with the objective of getting close to the core. Is that why you needed a whole minute? That's right. In truth, the audience would take about 75 seconds to count down from 60, while I would only need 15 to get to the opposite box. So, after jumping into the tunnel, I accessed the Opera House basement via the vent, and went to investigate the room in which the core is stored. That air vent was created during the construction of the tunnel specifically to execute this step. ได้อะไรบ้าง Nothing. As soon as I reached that room and was about to investigate, I heard someone's voice. ไอ้ดัง Which ปึ้ง should ได้ have ป่ะ been impossible, of course. I was quite certain that I was the only one in the room. That voice seemed to recognize me and tried to speak to me. I chose to err on the side of caution and retreated the way I came. On the way back, I saw the broken vase and the clothes on the ground, but the countdown was almost finished, so there wasn't time to give it any thought. After that, the homicide occurred just as you saw. Well, that explains why you didn't hear the thud. อ๋อเพราะลินเน็ตไม่อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้น เพราะว่าลงไปหาเรื่องตรวจสอบไอ้ประกาศสิทธิ์ที่ยังทำที่ว่ามีความอยากรู้อยากเห็นไงก็เลยหายไปทั้งคู่เลยทั้งคู่ไม่ได้ใช่คนเดียวไม่ใช่ทั้งคู่แค่ลินเน่เพราะว่าลินเน็ตอยู่ข้างบนปลอมตัวเป็นลินเน่อยู่มีแค่ลินเน็ตที่อยู่ในกล่องส่วนลินเน่ไปตรวจสอบอยู่คนเดียวก็เลยไม่ได้ยินเสียงดังปึ้งที่ทุกคนผู้ชมทุกคนได้ยินนะ
ก็อยากรู้หลักฐานอยากรู้หลักการทำงานของปากกาสีแท่งทำไม Because of that prophecy I told you about, of course. We must know all we can about this nation's secrets in order to deal with that prophesized crisis. That's the only way we can save everyone. So, there you have it, the whole truth. It was never my wish to proceed under this cloud of mistrust either, but like I said earlier, you can be the judge. If you want to leave because you don't trust the Fatui, there's nothing I can do to stop you. Well, Traveler, you decide. Paimon will follow your lead however you choose. ฉันเชื่อในข้อเท็จจริง ถ้าไม่ใช่นายจริงๆงั้นฉันก็จะช่วยให้นายพ้นโทษ ถ้าเกิดว่านายเป็นคนร้ายการพิพากษาจะเป็นไปตามที่กำหนด Okay, thank you. Thanks for giving us a chance. The current problem is that the scales are tipped pretty badly against you two. ไอ้ตาช่างนั้นมันแปลกๆอ่ะเหมือนแบบประมาณว่าถ้าผู้คนในฮอรู้สึกยังไงแม่งก็จะเอียงไปตามนั้นอ่ะรู้สึกมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้มีจิตใจเป็นของตัวเองขนาดนั้นหรอก We want to refute the Hydro Archon's accusations. We're gonna need a seriously watertight defense. หลักฐานสำคัญอยู่ในมือแล้ว Huh? ใกล้หมดเวลาแล้วพวกเรากลับไปก่อนเถอะหลักฐานอะไรวะเรายังไม่รู้เรื่องเลยยังเป็นลิงอยู่เลย I เนี่ย think she gets what you mean. คำให้การของลีเน่หลังจากที่ลีเน่เข้าไปในอุโมงค์เขาก็ไปยังห้องที่เก็บแกนกลางของปากกาสีเที่ยงธรรมผ่านช่องระบายอากาศในอุโมงค์เพราะงั้นจึงไม่เห็นการก่อเหตุในอุโมงค์ใต้ดินทั้งยังไม่ได้ยินเสียงที่ดังขึ้นด้วยเสียงในห้องที่เก็บแกนกลางของปากกาสีเที่ยงธรรมลีเน่อ้างว่าเขาได้ยินเสียงบุคคลลึกลับในห้องที่เก็บแกนกลางของปากกาสีเที่ยงธรรมใต้โรงอุปรากรมีบุคคลน่าสงสัยนี่ไงตรงนี้เอาละเริ่มได้เรื่องไปคุยต่อช่วงพักการพิจารณาคดีที่สุดลง Both ว่าไป parties ไม่ have ทัน returned to their positions. Let us continue the trial. When last we left off, Mr. Linney acknowledged the new evidence presented by Lady Farina as fact. Therefore, Lady Farina may continue stating her That took long enough. Now then, if everyone would lend me their at this stage, let's revisit that scene from Linney's perspective. หาส่วนที่ไม่สมเหตุสมผลจากรูปคดีที่ฝ่ายให้มาเมื่อใช้หลักฐานกับเบาะแสที่ได้รับระหว่างการตรวจสอบคดีมาโต้แย้งเหตุการณ์ในคดีที่ไม่สมเหตุสมผลจะสามารถเปลี่ยนเป็นข้ออนุมานใหม่ได้การใช้การโต้แย้งมาโน้มน้าวผู้ชมจะทำให้ข้ออนุมานของคุณได้รับการสนับสนุนมากขึ้นและปากกาสีแท่งธรรมจะแสดงการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ออกมาว่าแล้วมันขึ้นอยู่กับคนที่มาดูจริงๆด้วยหลังจากเจอและโต้แย้งจุดที่ไม่สมเหตุสมผลครบทั้งหมดจะสำเร็จวงจรการโต้แย้งและเปิดเผยความจริงโอ้ว่ะเชี่ยคนเดือด As the countdown began, he entered the tunnel. ลีเน่มาถึงอุโมงค์ตั้งแต่ตอนผู้ชมเริ่มนับถอยหลัง When the flatbed trolley passed, he เมื่อ opened ร the ถเข็นเลื่อน box ผ่าน and got into an altercation with ไป Halsey, ได้เปิดกล่อง which เครื่อง caused เล่ the นกระ loud ทาเฮ thud. เซ่จนเกิดเสียงดัง He did not realize that the sound could be heard by everyone in the opera house, which is why he claimed earlier that he could not hear the sound. Finally, he used the boss to knock her out before making her change clothes to prevent others from recognizing her. At this time, Cowell arrived in the tunnel, having heard that strange noise. So Linney proceeded to knock him out too before stepping afterward. Linney passed the unconscious Halsey to his accomplice through the magic box in the audience stands before operating the And there you have it. Does the defendant's side have any objections to Lady Farina's description of the event? The key to refuting ที่ Lady สำคัญในการ Farina โต้ is แย้ง the คือ order of events จากลำดับเวลาแล้วลีเน่ Linney พบอะไรได้เห็นในโน experienced. โมบ้างอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวนะในระหว่างการแสดงยังไม่มีใครออกจากที่นี่ได้หลังจากเหตุการณ์มีผู้ได้รับการยืนยันตัวตนอันนี้ไม่เกี่ยว
เอาว่าเขาได้ยินเสียงพลรัตในห้องเก็บแกนกลางประกาศสิทธิ์ทำใต้โรงพยาบาลก่อนการแสดงครับไม่ก็สลับตัวได้เกิดเสียงดังขึ้นมีผู้จำนวนมากได้ยินมันมีเนี่ยบางฮุกโคเบลในระหว่างการก่อคดีดังนั้นเลยนี่ใช้แจกันทำให้โคเบลหมดสติและก่อคดีและกิจกรรมขึ้นมันจะใช้แจกันไม่ได้เว้ยเพราะแจกันมันมีน้ำอยู่มันหนักเกินไปมันไม่ควรจะเหวี่ยงได้ด้วยซ้ำต้องเอาจุดไหนดีวะAccording to Lenny, he left via the Okay, vent yeah, after cool. entering the tunnel. He couldn't have had that altercation with Halsey. โอเคถูกมี5 ข้อเหมือนกันใช่เหรอวะเดี๋ยวนะขอสุดท้ายแล้วกันนั่นแหละใช้หมดสีแจกันแล้วถอดเสื้อผ้าเอาแล้วมันมีแจกันที่2ได้ไงไม่ใช่วะไม่ใช่อีกอันนี้เหรอ Lenny went to the room that contains the Oratrice's core. This เนี่ยทำให้คนหมดสติไม่ใช่อีกเสื้อผ้าเหรอ Lenny did not take part in the underground altercation. He only witnessed. Attention! Ace Detective Paimon has something to say. When the countdown started, Lenny did indeed go into the tunnel. แค่ว่าคน But พูด he ด้วย immediately used a vent to access the Opera House basement, which is where the underground core of the Oratrice is stored. Once he reached that area, he heard a voice in what should have been an empty room. Since he felt something was amiss, he returned immediately. The crime scene had already developed by the time he reached the tunnel again, and in order to complete the magic trick, he did not remain there for any length of time. Finally, he reached the surface, and that was when the accident happened from his point of view. เอาว่ะกลับมาเท่ากันว่ะ Paimon did it! Paimon actually managed to solve! In other words, you believe that he knew nothing of the incident? That's right! อย่างข้อสันนิษฐานของฝั่งคุณก็มีช่องโหว่ด้วย My reasoning? อุปกรณ์บนเวทีถูกคนดัดแปลงไว้ล่วงหน้า แต่เขาบอกว่าคอเวลเจอลินเน่โดยบังเอิญไม่อันล่างไม่น่าใช่ปะ If that's the case, then if Carol hadn't entered the tunnel, who was the entire setup meant to kill? Assuming that what you say is true, Lenny only needed to kidnap the young girl to cause a new disappearance case.
That's right, you tell him! And that's why they're partners of mine. Oh, well, your denial is very strident, I'll give you that. But what proof do you have to back your claim? เอาวะคุณยังจำได้ไหมว่าคุณล้มล้างพยานที่อยู่ของลินเน่ยังไง Of course I do. If he had been in the magic box the whole time, how could he have not heard that sound? You're saying that he ใช่ wasn't? ตอนนั้นมันกลายเป็นอาวุธของฉันแล้วคาถาสำคัญนี่ไงการทำงานลินเน่อันนี้ไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วอ๋อไม่เกี่ยวกันแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วผู้เดียวไม่เกี่ยวกันมีให้เลือก3 อย่าง Are you sure we don't need to give this more thought? ใช่เหรอไม่ใช่เหรอโหมีแค่นี้แหละ That's right! Lenny wasn't in the box or in the tunnel. That's why he didn't hear anything strange during the performance. This means that when the crime happened, Lenny had already entered the basement. The same clue you used to disprove his alibi has now become the best proof. How do you เสียง like มันสะใจยังวะไซมอน Well played. To think you'd use such logic. Well then, if it wasn't Lenny who committed the crimes, then who was it? เป็นรูไหมล่ะเนี่ยฆาตกรก็คือเลือกฟันเฟืองบนหน้าจอเพื่อตรวจสอบข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับคดี เมื่อคำตอบเติมลงในฟันเฟืองที่ขาดหายทั้งหมดจะสามารถยืนยันความถูกต้องของข้อสันนิษฐานได้หากมีจุดผิดพลาดคุณจะต้องเลือกคำตอบจากตัวเลือกที่เหลืออีกครั้งหนึ่งหลังจากตอบคำถามทั้งหมดถูกต้องถือว่าสำเร็จห่วงโซ่ตรรกะครั้งนี้ทำให้กล่องมายากลออกมาทำให้โคเวลที่อยู่ในกล่องนั้นเสียชีวิตหลังจากตัดลินเน่ออกจากผู้ต้องสงสัยแล้วคนที่สามารถเล่นมุกตุกติกกับอุปกรณ์มายากลได้ก็เหลือเพียงแค่สมาชิกอื่นในคณะมายากลใช่ลินเน่อธิบายทริคมายากลอย่างละเอียดด้วยการออกแบบกล่อง2 ชั้นกล่องที่มีผู้ชมอยู่ข้างในจะถูกส่งไปยังอีกฝั่งของทางอุโมงค์ตัวเขาเองใช้อุโมงค์เพื่อไปอีกฝั่งเช่นกันส่วนลินเน็ตก็ที่ใส่เสื้อผ้าและเราผู้ช่วยจะเป็นฝ่ายทำการโต้ตอบกับผู้ชมบนเวทีระบบแสงเพื่อดูรายละเอียด Could there have been a third person involved? Is that really a possibility? Halsey is the missing person and an ordinary audience member. The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. Could there have been a third person in... ไม่ถูก Halsey is the ถ้างั้นผม missing... ว่าคนเนี้ยใช่ไม่ใช่เหรอฮะก็เข้าใจว่า The เป็น deceased's name is Cowell, นี่มันเป็น Linny's คนทำอุปกรณ์ไม่ใช่เหรอ แล้ว He ทำอุ would ป have ก been รณ์ able จะ to ได้ tamper with the equipment. เพื่ออะไรจะลักพาตัวแล้วฆ่าตัวเองทำไมคือยังไงอ่ะ That can't be right. The killer was, in fact, Cowell, the deceased. ฮะ Oh, is that so? How interesting! What I must do next is recreate the โคเวล truth. เองเหรอ What Cowell did. มันไม่มีคนอื่นที่ How ทำเกี่ยว he กับอุป went กรณ์แล้วเหรอ from would-be perpetrator to victim. รู้ยังไงว่าลินเน่ไม่สามารถยุ่งกับคดีการก่อคดีได้ No one entered or left the opera house through its entrance. It would have been tough for both people to fit into that vent. They would likely have bumped into Linny as well. Linny was not in the นี่ tunnel ไม่ได้ at อยู่ that ในอุโมงค์ใน moment, ช่วงเวลานั้นทำให้ which ผู้ gave ร้าย our มีเวลาเหลือ criminal เฟือ ample time. The sound we heard may have come from a clash between them. Halsey's clothing was in the tunnel, so there must have been some fear that she would attract attention. The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. Linny was not in the tunnel at that. It would have been tough for both people to fit into that vent. They would.
No one entered or left the opera house through its entrances. It would have been tough for both people. Linny was แล้วก็ not in ลิ the เน่ tunnel. ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีคือ The deceased's name is Cap. เฮเซ่ไปอยู่ที่ไหน No one entered or โหไม่ถูก3 ยันแล้ว3 อันเลยเหรอ Linny was not in the tunnel at that moment. No one entered or left. The sound we heard may have. อันนี้ไม่เกี่ยวจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเหตุเกิดปะทะขึ้นในอุโมงค์ It would have been tough for both people. The อัน sound นี้ we heard may have. รู้เรื่องแล้วว่าลิเน่ไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับคดี Linny was not in the tunnel at that. No one entered or the sound we heard may have come. อันนี้ไง No one entered or it would have been tough for both. Halsey's อันนี้ clothing ป่ะ was in. Halsey's clothing was in the. It would have been tough for both. โหไม่ถูกเลยแต่สุดท้ายถูกอยู่เหลือสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย Linny was not in the tunnel. จะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเกิดเหตุปะทะขึ้นในอุโมงค์ The sound we heard may have come. เฮเซ่อยู่ไหน Halsey's clothing was in the. เหลือเสื้อเหรอ คนเล่นในคดีนี้ต้องรู้ความลับทั้งหมดเบื้องหลังมายากลของลิเน่ทั้งเป็นคนที่ดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายและไม่ใช่โคเวอร์จะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรเขามีคุณสมบัติที่จะก่อเหตุได้อย่างครบถ้วน เสียงดังลั่นระหว่างการแสดงมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นเสียงการปะทะกันระหว่างโคเวลกับโรเซ่ลิเน่จะไม่อยู่ในอุโมงค์เป็นเวลา1 นาทีและโคเวลสามารถนำตัวเฮลเซ่ออกจากที่นี่ผ่านกล่องมายากลด้านฝั่งผู้ชมได้แต่ตามคำให้การของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีใครเข้าออกจากทางเข้าไปเวลานั้นเลยถึงจะถูกส่งขึ้นไปจริงก็ไม่มีทางออกไปได้แน่นอนและการออกทางนั้นย่อมอยู่ในภายใต้การจับจ้องของผู้ชมยากมากที่จะถูกจับได้แต่ที่ยากมากที่จะไม่ถูกจับได้ having trouble figuring things out? เฮเซ่หายไปไหนกันแน่ I see how it is. So this was all just a bluff. And here I thought you had. Look, since we're at a dead end, why not just like the trick as it transpired, the end result must have been utterly different from the magician's initial design. If only we knew how Halsey disappeared. Well, that would be nice, but the tunnel only has 3 exits, and none of the. It's not like this is a magic trick where you can just make a real live person disappear. You know, like you did from that water tank, มายา Lynette. กลมียาจากกล่องน้ำมายากลนี่จะเป็นน้ำเหรอ Excuse my interruption, dear opponents. But do you not see that the crowd is growing impatient? There is no greater sin in this opera house than an. อันนี้ก็รีบโรงเรียน If ตา the ช่างนะ defense is unable to make further effective arguments, we will move on to the next stage of the trial. ช้าก่อนเอาวะ Linny was not in the tunnel at that moment. The sound we heard may have come from a เกิดเสียง clash ช้าระหว่างคน between ได้เฮเซ่หายตัวไป the deceased's ไม่ name ได้ is คูเบล Cap. อันสุดท้ายแจ The กันเหรอ vase was not broken by chance. It was used to cover important evidence. เอาวะมันจะได้ยังไงอ่ะดูสิ Oh, Paimon gets it! It all comes together if Halsey disappeared instead of being kidnapped. Lynette escaped from the water tank, vanishing gradually and leaving only clothes behind. If there's a similar method where a person could be transformed into water. Just a moment, please. I do hope you know how preposterous you said. How could a person ever be transformed into water? This is reality we're talking about here, not some magic trick. ขอยื่นตรวจสอบสัมภาระของโคเวลไม่แน่อาจจะเจออะไรบางอย่าง Must we really? I should think that of anyone. Your friend Linny already knows this truth very well.
Magic tricks are ultimately just illusions and misdirection. But Halsey's disappearance is very real. Even so, I trust the traveler's judgment. The truth must be out there somewhere. Perhaps some new line of reasoning may open if we try to gather all the focal points that don't make sense. Since Cal was the deceased, we haven't placed much attention on him. But given that we aren't making much progress with the case, it wouldn't hurt to have a look at his belongings, would it? People really do come up with all sorts of harebrained schemes when at the end of the rope. The way I see it, you're... Nevertheless, I believe that this is a reasonable request on the part of an attorney. Since the trial does indeed appear to be at an impasse, I believe that additional evidence may help. Guards, please step into the lounge and examine the personal effects of the deceased. ดังนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กลับมาพร้อมเบาะแส We are still examining the items, but we have already made critical progress that we feel must be. We discovered several test tubes of fluid within Cowell's ของ baggage, เหลวภายในหลอด each labeled separately. The notebook in his backpack claims that these fluids are water น้ำ from ทะเล the บำพการ primordial sea. The primordial sea. The note's contents also indicate that Cowell belonged to an organization that sells illegal drugs and that he had an... The notebook has many entries concerning safe usage of these fluids, in which the keyword dissolve appears many times. One of these tubes was labeled Opera Epiclese, along with yesterday's date. It is empty. The notes also state that these dissolution properties work exclusively on people from Fontaine. It's likely that Halsey was chosen as some sort of test subject. As such, we believe that the defense's hypothesis is, in fact, supported by sufficient evidence. You've got to be kidding! People dissolving into... Could something so ridiculous actually... Wait a moment. This reminds me of a certain prophecy, but it's just a coincidence, isn't it? Huh. If people can become water, does that mean that the water tank's real use was as a means to hide water stains? And if Cowell was targeting that girl... Wait just a minute. Could that mean... จะบอกว่าข้างล่างเหรอ With me, quick! Mademoiselle, wait! What about your partners? Let's go. Just trust me. แสดงเฉพาะน้ำข้างล่างอะเป็นน้ำเป็นอันนี้ดิใช่ไหมผมว่าเป็นนางนั่นแหละนางอยู่ข้างล่าง Order! Order! อุ้ยขอโทษครับ It is undeniable that further examination of the deceased's personal effect. Still, let us assume that these clues are indeed authentic, albeit with the understanding that Ms. Halsey has... Guards, please continue examining the items along. Mr. Linney, it appears your hypothesis is supported by the evidence, so please continue speaking. Of course. Thank you, Your Honor. If we uphold this hypothesis, I believe that many of this case's seemingly unrelated clues can be connected together. Right! Like the metal hook! That one didn't make... Let's think about this. Cowell's methods must have something to do with that water from the primordial sea. นั่นทะเลบรรพการของเหลวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นเจอจากสัมภาระติดตัวของโคเวลดูเหมือนจะสามารถละลายชาวฟอนเทนให้กลายเป็นน้ำได้ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งยังไงก็ต้องเป็นไอ้หมอนี่อยู่แล้วถ้าว่างั้นนะฆาตกรใช้อุปกรณ์ใดในการควบคุมจังหวะเวลาที่ก่อให้เกิดการละลาย Lynette was in the magic box. I remember there was something else within the inner layer of that box. Lynette was in the magic box on stage the entire time. ให้เกิดการละลาย Now เหร it อ seems like the hook rope was not meant for another magic trick, but was instead ผู้ใช้อุปกรณ์ในการละลายฮาวซี่ the water from the primordial. ฆาตกรใช้อุปกรณ์ในการซ่อนกลไกของอาชญากรรมซ่อนนี้ไม่ใช่เหรอ The hook. Now it seems like the hook rope was ยกเลิกการเลือกจังหวะเวลาในการก่อให้เกิดเหรอซ่อนกลไกน่าจะอันนี้ใช้เวลาอะไรในการควบคุม was in the magic box on stage. I remember there was something else. อันนี้เหรอผิด2 อัน
อ่ะแสดงให้ว่าอันนี้คือตะขอ Now it seems like the hook rope was not. ทำให้เกิดการละลาย The rope that held the water. เรือเชือกอ่ะ Lynette was in the magic. โอ้โหอันสุดท้ายละอันเดียว I remember there was. ตอบผิดครับเลย Ahem. It's Ace Detective Paimon's time to shine again! เอาวะ In the original plan, Cowl would tamper with the water tank rope and the number selector securing his target. When the magic box containing Halsey was lowered, the metal hook would retract gradually and pierce the balloon at the top of the box. เพราะกล่องมายาที่เอลเซ่อยู่เคลื่อนตกลงมาตะขอบุกเชือกจะค่อยๆถูกดึงลงไปเจาะลูกโป่งอ๋อประมาณว่ามันเอาเชือกติดตะขอติดไว้ใช่ไหมติดไว้กับกล่องมายากลพอนั่นอะไรวะพอไอ้กล่องมันเลื่อนลงมาไอ้เชือกมันก็จะดึงตะขอไปทำให้ลูกโป่งที่ใส่น้ำไอ้น้ำอัปการเนี่ยแตะลงไอ้แตกแต่ไปที่แต่เขาเรียกว่าอะไรน้ำอาจจะโดนน้ำที่ใส่เอาทุยโอ้ยเรียงลำใหม่คือในลูกโป่งมันมีน้ำอัปการใช่ไหมน้ำอัปการมีความสามารถที่ทำให้ละลายคนจากคอนเทนต์ได้คราวนี้ไอ้นี่มันเอาตะขอเกี่ยวไว้ประมาณนี้พอเวลากล่องเลื่อนลงมาตะขอก็จะเลื่อนไปเจาะลูกโป่งทำให้น้ำมาโดนตัวเฮลเซ่เต็ม When the หลบไปไหน balloon ไม่ได้ attached to the box เพราะอยู่ในกล่อง popped, the water from the primordial seed inside it would pour down and dissolve Halsey. Afterward, Cowl would enter the tunnel and break the flower vase to conceal the water inside the tunnel, with the remaining evidence being covered up by the water tank on stage. But he encountered something unexpected in the tunnel and wound up being fatally hit by the same water tank he meant to use to cover his tracks. ว่าไปเจออันนี้เปล่าอยู่ไปเจอลินเน่ไอโคเวลก็เลยแบบโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาอยู่ที่กล่องแต่ไม่คิดว่าอยู่ไอ้กล่องนั้นจะไอ้กล่องน้ำมันจะตกมาทับตัวเองตาย Huh. That does make sense. That actually links together a lot of the more. ยังไม่มาทำเราทีเหรอ Dear, what do I do? Even I think they sound convincing now. Have I falsely accused an innocent person? Now, it seems like the only point of contention remaining is the exact circumstances that led to Cal's death. โอ้ยแสดงว่าไม่ใช่การเจอลินเน่เหรอเจออะไร His notes mentioned he had an accomplice who could be related to the situation. On that note, the guards have just contacted me indicating that I shall now invite him on stage to share it with us. Thank you, Your Honor. We were just inspecting the luggage of the other, and we found an identical sample of the water from the primordial. What? อ้าว That can't be. อ้าว Oh, I see. Well, how wonderfully comedic. Does this not clear all my dear citizens, my loyal audience? Allow me to. มาอีกแล้ว Linny did not need to take part in the dissolution of the young woman at all. Having made modifications to the props beforehand, his accomplice Cowl then caused Halsey to vanish using the water from the primordial sea. But upon his return, in cruel avarice, Linny desired sole credit and prepared to do away. Ultimately, he knocked Cowl out, and the tool meant to cover the crime up also became a murder weapon. Now, as much as I regret having come to such a viciously straightforward... Am I right,
Miss. We've used up all the evidence we collected. Is this the end of the road? ถามจริงผมเองแล้ว Oh no. เอ้าไม่ให้แก้ด้วย I can't think of anything either. Seems using the water as new evidence was too good a move. Why did this have to happen now? I think we've all seen enough now. And we have ample witnesses to my flow. I believe this is indeed the... Now then, my good, noble Chief Justice, should we not, in your view, move... Excuse me, everyone, but I must interject. Miss, I must ask you not to shout. Oh, come on. Don't be hasty. I have a good reason for interrupting, you know. Now, would anyone here like to take a little break from all this debate? I'll show you an amazing trick. One that can bring a young woman นั่น who ไง has disappeared ไปเอามาจริง back ด้ in วย the flesh. Right, but What in the world is she saying? No offense, miss, but miracles like that are beyond my scope as a magician. come on now, don't be silly. Magic is all about misdirection, isn't it? It often conceals the truth while presenting a fascinating illusion. But once everyone believes the illusion, can't magic reveal the truth to them once again? And wouldn't such a trick be the most marvelous finale to today's performance? Come on, Lenny and Lynette, give it another go. Don't worry, Spina di Rasula has made the necessary arrangements on your behalf. But as the magic makers and stars of the show, I think I should leave the final performance to you. I understand. จะพาตัวมาได้แล้วสินะ And voila. นี่ไง Sorry for the interruption. Wait, isn't that Halsey? So the whole thing about people dissolving was... To be clear, I'm only here because this person told me that if I testified, the merit of doing so would lessen my sentence. I was hiding outside this room listening to the proceedings because I was afraid that I would be the one put on trial. I was just feeling happy that no one had noticed me. And then before I knew it, she caught... That'll teach you to underestimate us three. Where should I begin? I'm อ้าว sorry. นี่ไง ใช่จริงด้วย I'm the one who killed Cowell. What? Why? Firstly, my name isn't Halsey. It's Lillian, and I'm originally from Mondstadt. I heard that Linny's show was going to be a real thriller, but I missed the chance to buy a ticket, so I stole one. That's how I make a living. I steal stuff here and there. And I'd never been caught before. But I was noticed at the harbor a few days ago, and I barely got away. Lenny was the one who caught me in the act. อ้าวคนเดียวกันเหรอ Hey, no wonder you look familiar. So Liddy even mentioned that you were pretty skilled. Well, and I thought that would have been the end of it, but then the number selector chose me. He even mentioned the Fortress of Meripede. That's a prison, isn't it? So you can imagine how shocked I was. I thought he was on to me for sure. So I played along with the show while looking for an opening to flee. But then I got water poured on me for no reason, and then someone jumped into the tunnel to nab me. I wasn't going to take that lying down, so I knocked him out and stuffed him into the โอ้ box. There was nowhere to run from there, though, so I had to change my clothes and hide in a box containing performance costs. I slipped out after the first guard arrived at the scene and continued hiding inside the opera house. Can a person even hide in there? ถ้ารับการฝึกฝนมาอย่างดีก็น่าสามารถทำได้ ถ้าเป็นอาชีพ ถ้ามีอาชีพหัวขโมยน่าทำได้ But แห I ละ swear I didn't know that the water tank would fall down. Really, I swear, had I known that, I wouldn't have put him in the magic box. I may be a thief, but I'm no killer. Well, that makes everything pretty clear now, doesn't it? ถึงเวลาโต้แย้งข้อสันนิษฐานของเทพแห่งน้ำแล้ว This time, we need to tell the entire story from Lil. ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ ไม่น่าเกี่ยวกันหรอก นี่ The ใช่ flower vase was not broken to cover anything up,
but was smashed during the struggle between Lillian. ในนี้ Lillian was afraid that she would be recognized if she left, so she changed clothes and hid. สุดท้ายน่าจะอันนี้ คิดว่ามีวิธีการนี้ปะใช่ The strange sound wasn't from a fight. It was Lillian's attempt to break. And it's Ace Detective Paimon time! Having been selected out of the blue, Lillian panicked. Her panic only intensified after she entered the tunnel and had water poured on her head. So she kicked the door open. Hearing the commotion, Cowell leapt into the tunnel, only to discover that Lillian had not dissolved. He did not know that Lillian was not from เพิ่ง Fontaine, สังเกตลืมไปนางเป็นชาวมอนสเตอ made ร์ her way in by stealing a ticket. นี่ไงเพิ่งลืมจุดสังเกตสำคัญไปว่านางคือนอนเป็นชาวมอนสเตอร์ไม่ใช่ชาวฟอนเทนน้ำมันละลายได้แค่ชาวฟอนเทนนี่หว่า Mistakenly believing that the water from the primordial sea needed time to take effect, the two broke the flower vase during the struggle, but Lillian came out on top. Not with no way of escaping, she changed her clothes and hid in the costume trunk until the performance ended. ฮะ She knew that she would have to go through guard inspection if she tried to leave afterward. So, she has been trapped in the opera house these last 2 days. พอมันออกไปไม่มีใครออกได้ผมว่า She นี่ had นางไม่อยู่ใน already นี้แหละ become desperately hungry by the time we were chatting over macarons. So, she swiped 2 of them right under our noses. อ๋อ Talk about a sneaky มัน thief. หยิบตอนไหนวะ At this point, all the events that happened in the tunnel have now come to light. Ah, so that's the Bravo! Bravo! เรียบร้อยเอียงทางกันแล้ว Now then, Lady Farina, do you wish to speak against the defenses? Please answer the question, Lady Farina. Also, if I may add, the trial has not yet ended. As such, I request that the prosecution not leave the room before the proceedings have concluded. เรียบร้อย What? Are you reading my mind now? No, I have no further arguments. I admit defeat. But really, could you at least have left me with some dignity? Wow, look at that. She's like a deflated balloon now. If there are no objections, then as the Chief Justice of Fontaine, I shall once again repeat the full sequence of events. The actual perpetrator of the serial disappearances, Cowell, selected his next victim from the audience reservation list. With some modifications to the selector, he could ensure that the pre-selected young woman would be chosen. To cover up any evidence while committing the deed, Cowell thought of allowing the water tank to fall, which would conceal the water left behind after the young woman was dissolved. He also tampered with the rope suspending the water tank, using the fireworks at the end of the performance to cause the tank to drop and hide the watermarks. He poured the water from the primordial sea into a balloon during the preparation of the magic box and stuck it to the box's lid. Finally, he passed the prepared hook on a rope through the gap in the magic box's door when bringing the young woman to said box. When the magic trick officially began, the box containing the woman was lowered into the tunnel, tightening the hook rope and bursting the balloon. If all had gone to plan, the young woman would be dissolved at this time. However, Lillian was not from Fontaine and thus fled the box with a loud noise. Realizing that there was trouble, Cowell entered the tunnel and met Lillian. Thinking that the waters had not yet taken effect, he decided to proceed. However, his opponent was more capable than he thought, and he was overcome, knocked unconscious,
and placed into the magic box, and thus became his own final. Lillian, according to her own statements, then changed clothes and hid until the performance ended, before hiding in other parts of the opera house. As for Linny, he was in the underground structures within the opera house. And from this reconstruction of events, we can conclude that Linny, the accused, is in แต่น่าจะโดนอีกคดีหนึ่งทำไมถึงเข้าไปในห้องโลกอุปรากร While there is much in Linny and Lillian's conduct that should still be investigated separate, this case at least can be handed over to the oratories to make the คัสซีนโอ้โคตรเฟี้ยว As such, Linny and Lynette are officially declared Great work, partners. Thank you all. Thank you so much. เดี๋ยวเพิ่งได้ดีใจกับชัยชนะไป Next, I think we deserve an explanation, Guard Paul. How did you find the water from the primordial sea in Linny? Right! Your discovery caused me to make a serious mistake, you know. I suspect that the accomplice mentioned in Cowell's notes was not Linny, but you, yes?อ้าว I'm sure you know what you must do to lessen your sentence. Speak quickly, unless you want to earn yourself a one-way ticket to Coupon Town. I was just following orders. We were supposed to place blame for the serial disappearances onto Linny, and thus cause suspicion to fall on the Fatui. The higher-ups said this was the best opportunity to do so. And now that your plan has fallen through, and the secrets of the water have been revealed, you have become a liability to said higher-up. Therefore, you would be wise to tell everything you know, and seek the protection of the god. Yes, I'll tell you everything I know. Our boss discovered that the water can cause people to dissolve. It can also be made into a potion, which, when extremely diluted, can cause people to experience unforgettable exhilaration. We've been in this business for a while now, and have made decent more off it. The disappearances were also the boss's idea. อ้าวกลายเป็นน้ำต่อหน้าไปเลยไอ้นี่ก็กินไปแล้วแน่เลย Such ruthlessness. An outrageous act. All present, please submit to inspection immediately. โอ้โหมีหุ่นมารอด้วยอย่างไรก็ตามในที่เกิดเหตุไม่มีเบาะแสอื่นใดนอกจากของเหลวที่ลงเหลือนอกจากไอ้จะว่าอะไรวะวอชเหลือต้องอ่านว่าไงวะ อ่านยากจัง So, we're just going back now? ไม่ใช่เรื่องของเรานี่แก้ปัญหาได้เป็นการชั่วคราวแล้วนี่ที่นี่ไม่ต้องการพวกเราแล้ว That's true, but Traveler, Paimon, please wait. น่าจะเสียความรู้สึกพอสมควรนะ I know you may not want to speak to me right now. Maybe you don't even want to look at me, but still. Let me thank you again for defending me to the end, even after you learned that I'm a member of the Fatui. แค่ไม่เห็นใครถูกใส่ร้าย I guess. But regardless, I'd like the opportunity to set things. I didn't approach you with any ulterior motives or ill intent. I've spoken to you as myself. Just as for why I'm a Fatus, it's because the goals of the House of the Hearth align with those. That was how Father, who you might know as the Knave, approached recruiting us back then too. the knave? The one who controls the House of the Hearth? She's your father? That's right. And since we're here, I was wondering, back when our parents first died, Lynette and I were left wandering the streets. To survive, I took to surreptitiously observing an older street performer who did magic. It took me several days to figure out how he pulled off his amazing. I took my sister through several streets until we found a crowded corner, and we began to perform. To my surprise, we proved to be pretty popular, and we could at least stop worrying about where our next meal would come from for a time. But I didn't want my sister to remain a street rat together with me forever. Before long,
an aristocrat came to me and claimed that he wished to take us in after watching my performances. So you went from orphans to nobility just like that? That was how we felt at first, too. As if fate was on our side and we could say goodbye to those painful days. But I gradually discovered that while we were called foster children, he was really after my talent for magic. He would constantly take me to all sorts of banquets to garner attention, which he would then use to expand his social circles. That doesn't seem too bad either. Better than roaming the streets at any rate. It took a while for me to realize just how dark his heart really was. After one particular performance at a banquet, I discovered that Lynette was not on the same return vehicle as me. I waited a long time after we returned home, but she did not come back. The answer he gave me was, she caught the eye of the most eminent person at the banquet, so I sent her over as a gift. I mean, you'll be able to perform your magic regardless of who your assistant is, yes? Oh no. So he was gonna... But wouldn't Fontaine's laws deal with... As far as outsiders are concerned, this is a relationship akin to adoption or foster care, and they have their ways of escaping the eye of the law. หลังจากนั้นล่ะ I managed to ferret out the location of the mansion of that so-called eminent person and hurried through the night. But by the time I leaped over the wall, all I saw was the moonlit ground covered in blood, and the knave standing there in the darkness. So, she'd already taken care of that guy. That's right. She had rescued my sister before she could come to any harm, and had even discovered several girls hidden in a basement. The knave, might have seen something in me, and so she made me an offer. The House of the Hearth welcomes you, for your interests align with ours. Here, none will ever betray you. I was hesitant to trust her. I mean, I had just been betrayed by nobles. But she was also quick to destroy the noble who had taken us in at first, giving us back our freedom. Oh, so that's how the two of you joined the House of the Hearth. เป้าหมายของNeKrozzนะตอนนี้ She has her own plans. She has gained permission from the Sarita to first use the Gnosis' power once she obtains it. She plans to use it to find a way to break the prophecy and save... So, she believes in that prophecy too? That's right. The whole House of the Hearth is currently working to combat that crisis. Today's case has also proven that people from Fontaine can indeed dissolve into some sort of water, thus further supporting the prophecy. All of us house members here, Lady Arlecchino herself included, are from Fontaine. We won't give up on defending our homeland. To us orphans, the only connection we have left to this world, apart from our family, is our homeland. So, from small deeds like distributing magic pockets to huge schemes like stealing a Gnosis, everything is aimed at dealing with that prophecy. ขอโทษด้วยแต่ยังเชื่อทั้งหมดไม่ลงอยู่ดี It's all right. I understand. The only thing I can do is relate all this to you. I just hope you can understand that even as a member of the house, I have never stopped making my own decisions. If you should need anything at all in the future, feel free to find me. I will do my best to help you, as plain Linny. เข้าใจละไว้เจอกัน Bye, Linny. แล้วก็พลิกฝันนะแล้วก็ไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยู่แล้วทีนี้มันจะไม่มีใครอยู่แล้วล่ะโอ้พลิกกับพลิกแล้วพลิกอีกว่ะน่าต้องออกไปข้างนอกแล้วตอนนี้อีกเกือบ2 ชั่วโมง เอาแล้วทำไมแชทหายไปแล้ว
เหมือนเหตุการณ์จะสิ้นสุดแต่ถ้าว่าเอาอะไรวะก็ออกจากโรงพยาบาลก่อนก็ออกไปแล้วไงอะไรเหลืออะไรอีกอะเอาแล้ววิ่งผ่านมาเฉยคืออะไรวะ Hey there. What was with the disappearing act you pulled right as the trial ended? Were you looking for us, Navia? Well, this whole thing isn't exactly over, is it? I do feel that we're getting closer to solving the serial disappearances case, though. เรื่องนั้น Don't you think so too? ขอโทษนะเนเบีย What's wrong, my dear partner? ก่อนหน้านี้ฉันทำเพื่อแก้ต่างให้ลินนี่เท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อคดีการหายตัวไปอย่างต่อเนื่องของหญิงสาว Besides, are you sure we're the ones who can crack a case that's been cold for decades now? And given that there's new evidence from the trial, there should be a trail of breadcrumbs for the Hydro Archon's people to follow now. Ah, I see. Well, I won't lie. I'm a little shocked to hear that from you. Sorry. I might have been too presumptuous. Don't say that, Navia. Aw, and we were having so much fun investigating with you, too. It was like having new waters flowing into a stagnant mire, causing new hope to spring forth, and the... sorry about that. I'm a bit prone to nostalgia. Wait, shall we have a farewell meal? You know, to commemorate our time. Huh? Do we really need to get that formal? Well, I'd just like to have a proper ending to every important memory. That way there are no regrets later. Anyway, it would just be a meal, so it shouldn't take up too much of your time. อย่าพูดสักขนาดนี้ไปกินข้าวกัน You don't have to twist Paimon arm. If Boss Navia's treating, get Paimon in. Oh, wonderful. In that case, why don't we return to the Court of Fontaine and head to the Hotel de Boer? I believe... All right then, let's have our farewell meal. โอเคจบไปได้ของด้วยจบไปหนึ่งนะฮะในชุดจุดนี้แต่บทที่สองเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไว้ก่อนนะ ในสุดก็ออกจากตรงนี้ได้สี่นะคืออยู่นานจัดโอ้โห2 ชั่วโมงเลยเหรอวะแค่พิจารณาคดีโคตรนานเลยอ่ะโอ้เข้าใจแล้วทำไมเคยต้อง4 ชั่วโมงไอ้เล่นรอบก่อน2 ชั่วโมงรอบนี้อีก2 ชั่วโมงบ้าไปแล้วอันนี้ผมไม่ได้อ่านไม่ได้พากนะถ้าอ่านไปด้วย5ไปด้วยนี่4 ชั่วโมงกว่าเลยอะดึงเวลาจัดโอเคก็เดี๋ยวผมพักสำหรับไลฟ์นี้ไปแค่นี้แล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะขอพักผ่อนก่อนที่จะไปทำงานเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะกับโครงการ Impact นะครับผมอันนี้อาจจะไม่ได้เลื่อนแล้วแหละอาจจะเล่นจริงๆแล้วเพราะว่าเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว โอเคครับผมแล้วเจอกันในไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย